Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 1 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór hókumotor inkar noiya refuji loibor. Amerikar hókumotor elan, baár decór manúic golaibor rukibor. Europe Unionor aros, Daw Aung San Suu Kyi re zelottún eri dibol. Hátiyar dóijje dhair hátot gireftar Bangladeci massoiyar sáza. Indonesia Sri Lankar faní banor cót maincór moot. Mok hátiyar dóijje dhaiyot nisor tokkar ham goríya zulum, Mongdo cóoror perecan. Israelor Prime Ministeror zelor mukabelar moddimar inkar. Aijjar hóboror hulasa. Myanmar Arkan Stateor bútore Mok hátiyar dóijje dhaiyedde military council loiyóna lorai ónor zoriya Rohingya ókkol din bodin Bangladecót refuji boni aiyér. Noiya hálotor modde 1.5 lakor uore foijjonto Rohingya refuji Bangladecót sáhara loiye. Ehónor thaimor modde noiya hálotor modde foóñsir gaidde héndilla Rohingya refuji ókkolore Bangladecór hókumotor torfóttun inkar gorí luwa nozaibó buliyó Bangladecór hókumote sáf gorí elan gorédde híyanor fúañtiyana ehónor thaimor modde 10 lakor uore foijjonto Rohingya refuji ól Bangladecór bútore becá-becí óigiyoi goi. Muúmikká Rohingya aró farádde óile hítaralla zaga de, hána fina de, táka de, ar Bangladecólla din bodin fuzá boni aiyédde híyanor fúañtiyana asé de Rohingya ókkolore zoldi Bormar modde wafes dibolla toiyar lodde híyanor fúañtiyana ehónor thaimor modde 1.5 lakor uore foijjonto Rohingya refuji foóñsai de hínore héndilla Arkanor bútore military council de Mok hátiyar dóijje dhaiyedde héndilla honó dhaiyot torfóttun taráre zoldi loizedde óile muúmikká Rohingya ziín ehónor thaimor modde asé hín Bangladecór hókumot loi dibolla toiyar loileyó Rohingyar mabala hól óite becá-becí muckil asé de híyanor fúañtiyana noiya foóñsede héndilla Rohingya ókkolore zaga nodibó buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar Bangladesh report. Amerikar hókumotor President Donald Trumpor torfóttun Washington DC modde decóitta National Guard dui zonore guli maranor zoriya mari félaiye de hálot loiyóna President Donald Trumpor torfóttun 19 decór maincóre héndilla Amerikanot tákar modde de ar hítarar green card de citizenship ore muúmikká talac gorí zaibolla de héndilla ziín baár decóttun migration ókkol Amerikanor modde ane hínore hámicalla bon gorí zaibolla de héndilla Amerikanor modde toitta tákibolla buli visa de passport magedde héndilla mabala hínoreyó bon gorí zaibo buliyó US President Donald Trumpor hókumotor zibá citizenship immigrationor zimmadar Mister Idlor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyana héndilla Bormar decóitta ókkolor decóttun zulum háiyana Amerikanor modde toitta sáhara loibolla kucíc goijjé de héndilla mabala hínoreyó bon goijjé de híyanor fúañtiyana muúmikká Amerikanor modde manúic anaiyó becá-becí homai félaibo ar híbare hámicalla tíya gorái zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. European Unionor President Mrs Leyenor hókumote de European Unionor Parliamentor daittor hottún Myanmar NLD r State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de NLD r President de NLD r héndilla siyasi manúic ókkol honó hotá sára zoldi muúmikká eri dibolla buli European Unione Bormar Military Councilore dorhás goijjé de yíanor fúañtiyana ehónor thaimor modde Daw Aung San Suu Kyi de híbar siyasi manúic baade héndilla kessú siyasi manúic ókkol eri dileyó NLD r partir manúic ókkol ehónor thaimor modde eri nodede hálot loiyóna duniyair torfóttun Bormar military re Daw Aung San Suu Kyi de NLD siyasi ókkolore eri dibolla buli lagatar modde saf di zaibolla buli ISP Myanmaror zimmadaror torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyana ehónor thaimor modde military ye siyasi decóitta zimmadar ókkolore bon gorí rakí bút gorédde híbareyó kanuni mani luwa nozaibó buliyó iyót de ISP Myanmaror daittor hottún elan goijjé. Yián óiye de Myanmar Report. Bangladeci masoya kessú manúic héndilla sur gorí Arakan State Nemrai hoóde doriya saidor modde mas saitó giyé de héndilla kessú Bangladeci manúic ókkolore ducót hañsé foijjonto Arakan State ore military council loi larái gorí kobza goijjé de héndilla cóorore hókumot gorí aiyé de Mog hátiyar dóijjore dhair hátor modde dóra háiye de Bangladeci ínore mumikka kanuni torof action loiyóna sáza di zaibolla toiyari loi aileyó ehónor thaimor modde mas saitó giyé de hítarar hosúri né ar oinno zonor hosúri né yían mumikka talac gorí saibolla buli Mog hátiyar dóijjore dhair de Bangladecor hókumot loi mocora gorína mumikka mabala inor uore fáisala gorí zaibo buliyó héndilla Mog hátiyar dóijjore dhair de Bangladecor hókumotor torfottún elan goijjé de yíanor fúañtina duniyaiye mani loiyé de héndilla zaga ókkolor modde bekanuni gólodde hínore rukónot de ar hítara belazuri gólibolla kucíc goríle hítarare sáza dibo buliyó Mog hátiyar dóijjore dhair de Bangladecor hókumotor torfottúyo elan goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Indonesia, Sri Lanka, héndilla Thailandor modde becá-becí faní banedde zór boiyar tuán ónor zoriya héndilla kessú zaga miliyóna 900 de 600-or uore foijjonto manúic mara giyé buliyó Malaysia, Thailand, héndilla Sri Lankar hókumotor torfottú de Malaysia, Indonesiar torfottúyo elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modde Sri Lanka, Thailand, Indonesiar modde becá-becí héndilla faní uçónor zoriya gór duar de, rasta gáñth de becá-becí ful ókkol báñgi suri luksán óigiyoi de yíanor fúañtina. Héndilla tinnán decór bútore US dollar héndilla 100 miliyonor uore foijjonto luksánor mukabela gorí za foribó de yíanor fúañtina. Becá-becí manúic ól Indonesiar modde tuwai no fadde yíanor fúañtina. Bicí manúic zohómor gáli óiye de hítarareyó dabai ocúd gorí zaibolla de ehónor thaimor modde lagatar modde Indonesia, Malaysia, Thailand, Sri Lanka, héndilla Bormar atarafot decór modde becá-becí zór ónor zoriya bicí manúic ókkolor mal doulot ókkol luksán óiye buliyó hoiyé. Yían óiye de Indonesia, Thailand report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde héndilla Mog hátiyar dóijjore dhair de military council loi larái óil de hálotor modde héndilla nizor farattún mal doulot ókkol félaiyóna oinno mikká Bangladecót refugee hálotor modde boni gilói de e Rohingya ókkolor gór duaror mal saman ókkol héndilla Mog hátiyar dóijjore dhair nizor takkar modde ham horos gorédde héndilla ar kessú Mog hátiyar dóijjore dhair loi miliyóna manúic ókkole power ore estemal gorí e Rohingya hínor mal doulot ókkol monor issá moti estemal gorí lutfat gorí suri gorí dhahati gorí loi zargói ar hínor uore ehónor thaimor modde action loi zaibolla buli Mog hátiyar dóijjore dhair hañsé dorhás goijjé de yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modde Rohingya ókkol Maungdaw elakar modde nizor mal doulot ókkol félaiyóna kessú decór bútore oinno zagat refugee óiye, Bangladecót refugee óiye, ítara zobin ókkol, doulot ókkol, hítara gór duar, garí gura ókkol becá-becí oinno zone estemal gorí lutfat gorér ar inor modde sur goríleyó héndilla bisar dileyó Mog hátiyar dóijjore dhair nizor takkar modde ham gorí de ítara thiañ foicá loiyóna héndilla eri di féle ar honó ekkán tarare sáza dedde na héndilla honíke mana gorédde hoilé ítare ARSA loi taalukot asé buli hoi héndilla power estemal gorí tarare ziyól mari zaiyum buli hoi domki ókkol di aiyé de yíanot bicí sintar modde asé buliyó Arakan Times or modde Maungdawr bútottin report goijjé. Yían óiye de Myanmar report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu torfottún héndilla decór bútore bribery, fraud, breach of trust tinnán mabala loiyóna decór bútore héndilla misábazi, dúkabazi, thiañ foicá ókkol lutfat edde, héndilla decóitta ókkolor biccácor uore báñgi anor luksán goijjé de mabala loiyóna Israelor hókumotor President Herzogor torfottún Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahulla héndilla Israelor adalotor modde moddima kúille zibá corruption case or modde mukabela gora foredde héndilla mabala inor uore president or torfóttu héndilla Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahure maf di zaibolla buli Benjamin Netanyahuye héndilla president or hañsé dorhás gorédde híyanor fúañti Amerikar President Donald Trump or torfóttu yó Benjamin Netanyahure ziyólottu de héndilla case ínottún maf dibolla aros goríleyó Israelor president or torfóttun hínore honó hálotor modde maf diya no zaibo, ottúnor modde maf diya zaibo, híbar power ttún héndilla estefa, retirement gorédde óile ar noóile mumikká híbar uore mabala iín hámica táki zaibo de híyanor fúañti héndilla Israelor President Herzogor uore kessú héndilla decótta miliyena hórtal goríleyó híbaye goijjé de mabala iín decólla becá-becí luksán óiye buli yó hoiyé. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur uore mumikká iín loi moddima kúlodde óile ziyólodde híballa becá-becí sáñza aít fare buli yó hoiyé. Yián óiye de Israel report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Aijjar hóboror kúlasa.